Eklesiastés seis. Tin un maldat ku mi a mira bou di solo, i esaki ta hopi pisá riba hende. Un hende ku Dios a duna rikesa, propiedat i onor, asina ku su alma no tin falta di nada di tur loke ku e ta deseá. Ma Dios no a dun'é poder pa kome for di nan, pasobra un stranhero ta gosa di nan. Esaki ta banidat i un gran aflikshon. Si un hòmber engendrá shen yu i biba hopi aña, asina ku e dianan di su bida ta hopi, si su alma no keda satisfecho ku kosnan bon i no haña un entiero drechi, ami ta bisa, Un meskram ta mihó kuné, pasobra esaki ta bini den banidat i ta bai den skuridat, i su nòmber ta keda tapá ku skuridat. Maske e no mira solo i nunka e no sa nada, e tin mas sosiegu ku e hòmber ei. Asta si e hòmber biba dos bes mil aña i no ta gosa di kosnan bon. No ta asina ku tur ta bai na e mesun lugá? Tur trabou di hende ta pa su boka, i tòg su apetit no ta keda sasiá. Pasobra ki probecho un hende sabí tin riba un hende bobo? Ki probecho un hende pober tin dor di sa kon pa kana entre e bibunan? Loke wowo ta mira ta mihó ku loke alma ta deseá. Esaki tambe ta banidat i korementu tras di bientu. Tur loke ta eksistí a wòrdu nombrá kaba, i ta konosí kiko hende ta, pasobra e no por diskutí ku esun ku ta mas fuerte kuné. Pasobra tin hopi palabra ku ta oumentá banidat. Ki kantó ta e probecho pa un hende? Pasobra ta ken sa kiko ta bon pa un hende durante di su bida, durante di e poko añanan di su bida bano? E lo pasa nan manera un sombra. Pasobra ta ken por bisa un hende kiko lo bin despues di dje bou di solo?